Mi ci video mi ci jɛ goro bi jɛ share. Mi ci video mi ci jɛ goro bi jɛ share ko bi ni di kɔŋ bi kɛn ɔ jɛ. Goro tëëkɛ mi tɔt bi goro lar kɛ kui̱dun kɔn kɛ kui̱dan kɔn Nuer community. Ɛ ta̱a̱ ɛn ti kɛ kɔn kɛ this time goro bi Nuer mi dɔŋ mi ci jɛ bɛ jɛ wä liŋ goro bi jɛ share. Please share, please share. Gua goro tem goro la de yɛ. Bi goro lat mɛni, goro bia jɛ liŋ ɔ gua kɛn mɛ goro wee kɛn itin jɔɔc, la nɛ content nhiam dan kiɛ official kɔ. You know. Ruacɛ mɛni wee kä kɛ kɛ wä di. Ji̱n mi thɛli doru, thɛli mi di jakä wä bi cuɔ̱ŋ, a ba i̱ cɔl i̱ ji̱ ran. You know. Kɛ wä ci gua̱th in ti thi̱n nɔni, ci dee cop mi thɛli na. You know. Kɛ wä mi ti kɛ na, a jɛn ku gua̱a̱ mɔ, ku jɛ lɛ cop kɛ jɛ, a bɛ jɔɔc wä cɔal i̱ ji̱n kuäär. Mi thɛli na, cɛ dee mi jɔɔc wä te ji̱n kuäär. Ɛnɔnɔ. Wä mɛ la̱rä yɛ, ji̱n cu do̱ru jakä yakä, kɔ mi wi̱i̱ do̱ru jakä yakä, amäni ji̱n run, bi rɔ thil luɔt gua̱a̱n ti thi̱n kiɛ gua̱a̱n ɛn bi duɔth thi̱n. Nɛmɛ go̱o̱rä wëë nhiamdun yɛn politician diaal tin la politician Nuääri, te jak Nuääri kä ɣöö ba kɛ yak kuänh in ti kɛn thi̱n. Ɛnɔnɔ. Kɛ ɣöö mɛ ci tuɔɔk kä Nathɛr kɛnɛ Wulaŋɛ, nɛmɛ ɛ mi jak ni Nuääri kɛ ɣöö kuɛ Nuääri kuɛ kɛ destroy. Nɛmɛ ɛ mi ku Nuääri destroy kɛ ɣöö nɛmɛ ci plan mi tɔt, plan mi di̱i̱t. Ɛnɔ. Nɛmɛ ci plan mi tɔt, plan mi di̱i̱t lɔŋ kɛ ɣöö jak kɛ ɣöö bi na.